Aijja 22 tarík januwari, 2017 roibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Busidongor Thambazarorottu Bogolir mazé zadir át báñgiye hoói Rohingya ókkolottu thiañ gunári mager maffarar moka de óicorom ókkole. Bormar gormane ehón Mongdu Busidongor mazé Rohingya farar óicorom ókkolore bodolibar kucíc gorér noiya plan loi. Mongdu townor uggúa dorot wala Rohingyar murobbiye ekkán mesej diye nize mehsús goijjé dé híyanore fura Rohingya koume zani fare fán. Mongdur uttore Naisafurar mazé aijja tin din foijjonto óiye dé militari goliyare gáñthi loiye dé híyanolla Rohingya ókkol beca beci perecanot asé. Aijja binna 10 baze tunor mazé Busidongor Thammin Cong adde Kepurudongor mazé militari goliyare Rohingya ókkolore beca beci zulum goijjé. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Busidongor Thambazarorottu Bogoli hoóde fara híyanor mazé ekkán makbara asé, ziyánore Congluwa Céruwa hoó. Makbara yíanor mazé uggúa zadi asé, zadi híbar hát báñgiye hoói ehón Bogolit asé dé Rohingya ókkolore beca beci perecan gorér Mog adde óicoromuye. Ek lomborot Mog óicoromu Cauzayawu bafor nam Keppu, dui lomboror mazé Thawangkeng óicoromu Hamidulla bafor nam Basamiya. Ítara dunúzon loi Mog loiyaré miliyaré ehón farar Rohingya ókkolore beca beci perecan gorér. Rohingya ókkole goijjé buli hoiyaré bazaiyaré ehón 100 lak thiañ mager. Ítarattú ek thiañ foijjonto nái dé híyanolla buliyaré thiañ di nofaribó. Añárar zaga zobin ziín híyot asé híin lofóla goi hén hoiyaré hoiyé dé októr mazé nomaner. Ehón hítarattú 80 lak thiañ las diya foribó buli hoiyaré beca beci perecan gorér. Ziyánolla tamám Rohingya ókkol beggúlonore zanaiyé. Ehón Arkanor mazé Mongdu Busidongor mazé Borma gormane areggúa bicí dhoóñr noiya plan goijjé, zibá Rohingya fara ókkolor mazé ziín Rohingya zimmadar ókkol asé, óicorom ókkol asé, ítararé félai diyaré ek dhákottú Mog dibou buli hoiyaré domki der, arek dhákottú aró tinzon tinzon laibó ekzonor fisé, hén hoiyaré ehón Mongdu Busidongor mazé cúru goijjé. Hás gorí giyói dé cúkkurbare Mongdu Ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdu Busidongor mazé Borma gormane areggúa bicí dhoóñr noiya plan goijjé, zibá Rohingya fara ókkolor mazé ziín Rohingya zimmadar óicorom ókkol asé hítararé félai dibar kucíc gorér. Ar híya baade giyói dé cúkkurbare Mongdu Maáikattú óicorom ókkolore dhakiyaré fottí ekkán farar mazé tinnúa tinnúa óicorom ókkol bana foribó. Ar zetará ehón agor asó hítara hókumote saádde héndilla ham gorí nofarór, ar tuáñra hókumot loiyaré miliyaré ham nogorór, yiánolla buliyaré noiya gorí bana foribó, hén hoiyaré farar zimmadar óicorom ókkolore hoói diyé. Ek dhákottú ítara héndilla hoiyaré ziín farar mazé geng ganagani goríyaré bicí dhoóñr dhoóñr foicá ókkol hásil goríbolla buliyaré hítara kucíc gorér. Ar ek dhákottú ziín niki tará goittó saádde hítara hókumote saádde híyan zodi fura noódde óile, endilla Mog óicorom ókkol farar mazé banai diyaré tarár ziyán moksód asé yían fura goríbolla. Ek dhákottú Rohingya ókkolor thiañ loiyaré ezzon loi arezzon ducmon banai di héndilla hálot ókkol goríbolla. Ar ek dhákottú zodi héndilla gorí nofaredde óile Mogor átor mazé héndilla hár ekkán ham tará dibolla buliyaré kucíc gorér. Zendilla Mongdur mazé hoiyé héndilla ehón Busidongor mazé cúru gorí félaiyé. Ziyánolla Rohingya ókkol beca beci perecan ocántir mazé asé dé yían zanaiyé. Arkanottú uggúa Rohingyar dorot wala ekthibis murobbiye ekkán fura duniyait asé dé Rohingya ókkolore mesej diyé, ziyán híbaye foila cúrur mazé zedún Rohingya ókkol asé iínore salam pec goijjé, híya baade tamám Rohingya ókkol zedún asé beggúlonore nizoré nize mehsús goijjé dé híyan hoibólla buliyaré pec goijjé. Foila cúrur mazé ó koum óba bicí zinda koum, ziyán goittó saá híyan gorí fare, zibáye nofaré dé ciz ziyán asé híyanoré círi banaiyaré, híyanoré bol di, híyanoré uçíyaré fare dé híyanoré hásil goijjé. Híba duniyair zinda koum, íbaye goittó saá dé híyan ek din noóile ek din hámaha gorí fare, hén hoiyaré íbaye mehsús goijjé. Yá baade foila cúrur mazé íbaye hoódde, giyói dé 19 taríkor mazé Malaysiar mazé, Malaysiar gorment adde YCA ekkán ciz goijjé, fura 57 decóre Rohingyar namor mazé ekkattha goríyaré, ehón Rohingyare fura duniyaittú kucíc gorédde Rohingyar hókkoré loi dibolla, ar Rohingyare Borma gormone zulum gorédde yíanoré ek nombor icu banaiyaré tará ekkán uggúa platform banaiyé, zibáre Zendilla ítara 57 dec Ruáingalla bóliyaré juçiyaré ham goríbolla toiyar óiye, híyanor asór foila cúrur mazé ekkán mehsús gorí faijjí, ziyán 20 taríkor mazé duwá Ruáingar dhoóñr dhoóñr tanzim afosor mazé kessú naektelaf accíl dé, híyan añárattú zeddúr foijjonto zana asé, híyan ehón hás gorí dilottú sáf goríyaré niyoli giyégoi. Allaye añáráre endilla ekkán rasta foida gorí diyé, ziyán dekí baade fottí ekzone híyanoré ebrot loi híyanottú ekzampol loiyaré añára ekkán ciz bonibálla bóliyaré foila cúrut ekkán rasta boinné, ziyán duwá Ruáingar dhoóñr dhoóñr tanzim afosor mazé accíl dé híyanoré ektelaforé ehón Ruáinga mozlum ókkolor uore ektifak óibolla bóliyaré uggúa kamrar mazé ekkán fothor mazé dunú tanzimor murobbi ókkol, báiyain ókkol beggúlun dahá don, yián ekkán añárálla bóliyaré zobordós misal. Foila cúrur mazé hítara ziyán daiyem kayem táibolla ar híyanoré juçiyaré furá Ruáinga koumor ham goríbolla bóliyaré zendilla afosor ektelafiré cúçi diyaré endilla ekkán rasta boniyaré ekkán rosí, rosí yían loi furá koumoré bandíyaré nizor ocántir dhuippá fanir mazé perecanittú uçíbolla bóliyaré kucíc goríbolla ekkán ziyán tará plan loiyé, yíanoré fottí ekzon Ruáinga ókkolé buzíyaré baade zendilla tará bonibólla bóliyaré ettifak óibolla kucíc gorér, héndilla zedún Ruáinga ókkol asé beggúlune yíanor uore daiyem kayem táibolla, yíanor uore mehénnot goríbolla bóliyaré aros goijjé. Mongdur uttore Naisafur hoóde fara híyanor mazé aijja 3 din foijjonto óiye dé militari góille zibá 551 lombor theram. Ibá góille dé hédin lotiyaré farar mazé asé dé Ruáinga ókkol becá-becí perecanor mazé asé. Ehón ítara 3 din foijjonto óigiyoi dé iskulor mazé gáñthi loiyaré táikke, ar farar mazé goru sól ziín asé, endilla kurañc dóri dóri hár, yá baade foóiror mas tas beggún tuliyaré hái felér. Yá baade ítarar pozícon ehón becá-becí hóraf. Ziyánolla farar bútore asé dé Ruáinga ókkol baár kúle niyoli nofarér, ar ziín baáre niyoli giyégoi iín bútore góli nofarér. Ar hítara ehón Ruáinga ókkolóre becá-becí perecan gorér. Ar hás gorí 551 lombor theram ibá ze fararé dóijje hé fararé tobá gorí baade eri de dé híyanolla bóliyaré Ruáinga ókkol becá-becí perecanot asé. Aijja binna 10 bazé dé tunor mazé Busidongor Temmencong ar dé Keprodongor mazé acanokot militarir dhai uggúa góliyaré Ruáinga ókkolóre mara dóra cúru goijjé ar zulúm gorá cúru goijjé. Hítara góille dé októr mazé Ruáinga ókkolé hoói nofaijjíl, ziín bekóbor accíl, hítara dóra fori giyégoi, héndilla 10 zon foijjonto Ruáinga ehón militari dóriyaré mara dóra gorédde híyan Ruáinga ókkolé zanaiyé. Baki farar manúic ókkol ehón murafera dorbodor ói giyégoi. Ítara Temmencongot góliyaré baade arekbar héttu Keprodong hoóde fara yíanor mazé zaiyaré yó héndilla zai zulúm cúru goijjé. Ziyánolla Ruáinga ókkol becá-becí ehón ocántir mazé asé. Ehón foijjonto farar hálot hondilla de yían honíkka hoói nofaré. Ze Ruáinga ókkol farattú niyoli giyégoi híin ze zeddúrot giyé héddúror mazé tái giyégoi, farar mazé aijjó foijjonto militari asé de yían zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, mumkin aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.